Мин айанньыт буоларым буолтун ийэҕэ ийэ иһиттэн иһитэ эрдэхпиттэн ыла айан диэн тыл миигин кытта бииргэ сылдьыбыт. Мин ол, ол айан диэн тылы кытта бииргэ улааппыт эбиппин. Хаҥа хаамааппын кытта мин бу Кутааматтан манна Томторго сатыы үс көстөөх сири толору хаамар курдук олорбут киһибин. Инньэ гынан бу онтон ыла бүтүннүүтэ мин наар айанньыт киһибин. Омук быһыытынан бэйэни билинии, сахалыы таҥныы-симэнии бу билигин күннээҕи көстүү. Ол биллэн турар, биһигини үөрдэр эрэ. Эргиччи көрдөххө, олохтоох ойуу-бичик, оһуор араас киэргэл Сахабыт сирин киин куоратын уонна улуустарын бэккэ киэргэттэ. Киэргэтиэ да турдаҕа. Баара ыраах-ыраах үрэх баһыгар, сүгүн-саҕын суола-ииһэ суох дэриэбинэҕэ олус сэмэй, хайаҕас кэрэни кэрэхсиир харахтардаах эр бэрдэ. Кыратын көрүмэн, атаҕынан быһый, уу судьуордаах. Дьэ, киниттэн саҕаламмыта ойуу-бичик тиллиитэ, таҥалыы саҥата. Киһибит ааттыын кэрэ. Мандар. Бу мин төрөөбүт дойдум Кутаама, Байымаайы, бу Томтор. Кыһыл Кутаама холкуос кииннэнэн олорбут сирэ Уус Томторо. Барыыс Сүөдэрэбис Ньосторуойап мантан өссө балтараа көстөйүччү Байымаайы диэн үрэххэ төрөөбүт. Онон бу ааттыын киниэхэ анаммыт курдук сиргэ элбэхтик барбыт-кэлбит улуу өбүгэлэрин суолларынан хаампыт киһи. Онуттан бу Мандаруус Нестероевтар дьэһиэллэр диэн улахан уус хас эмэ көлүөнэ уһаммыт, уутуйан уһаммыт дьоннортон сыдьааннаах тымырдаах, онуттан кини бэйэтин хаамай түгэх уус өбүгэтинэн сойуппат ууһу ааттыыр. Бу буоллаҕына мин өйдүүрбүнэн уон сэттис, уон ахсыс үйэлэргэ олорон ааспыт киһи буолар. Онон бу тоҕус көлүөнэ былаһын тухары уһаммыт тимир уустарыттан үөскээбит киһинэн буолар. Ийэтэ аҕата наһаа сымнаҕас, боруостаахтарынаҕа туруорбааччан наһаа холку, сут сэрии сылыгар харгыйан сордоно-сордоно тура турба сордонон үлэлээн маҥнанаммыттар. Ой дьон аҕата атаҕын сүгэнэн охсубут үлэлии инньэ гынан атаҕа уһуох барыс ийэтин буоллаҕына оту харгыйыы буолан диэххэ хахалыаттах Дэбдиргэҕэ ыыппыттара Чуппуруоптар диэн аймахтарыгар. Онон тыыннаах кыстаан, ол кэнниттэн кыайыы буолан арыычча олоххонон ити оҕолор төрөөбүттэр. Дьонум эрэйдээхтэр мин туохха түүрдүм биэс сыллаахха төрөөбүт төрөөбүт киһи сэрии Бүппүтүн кэннэ төрөөтөҕүм дии. Ол үрдүнэн иһин биир дьоммут аччыктаабыттара, дьоммут хоргуйан үлэһэспиттэрэ иҥнээбиттэрэ. Ити Кутаама диэки Ити Баймаайы диэки наһаа ыараханнык олорохтообуттар эбит. Ирбит сир көтөбөт эбит. Бүүс бүтүүтэ барыта уу хаар батараан дойду. Аҕам буоллаҕына бэйэтэ анала, айылгыта олоҥхоһут. Дьэ, сүрдээх дьикти ыал бу хойукааҥҥы дылы ыаллар анаан ыҥыраллар. Ону мин аҕабын кытта бассабын хайаан даҕаны. Эбээһинэс курдук ылынан испитим ону. Бэйэм ол аата мин олоҥхоһут буолуохтаах эбиппин. Аҕам миигин бу эрэнэн, итэҕэйэн олоҥхоһут идэтин салҕатаары миигин наар идьээхтиир эбит. Үстэ кэргэннэммит киһи. Этти, дьэ ыарахан ыарахан олоҕу олорбут киһи. Аҕам үс үстэ кэргэнинээдьэн быһы үһүс кэргэн оҕолор биһи баарбыт билигин. Олох ийэм Бу биһиги дойдуга Дэбдиргэттэн кэлэн олохсуйбута, ыал, ыал буолан, аҕабар кэргэн тахсан, оччолорго сэбиэскэй саҕана бобуу оҕо этэ. Инньэ гынан ону үрдүнэн ийэм киэһэ хараҥарбытын кэннэ эмээххиттэри ыҥыттыыр этэ. Инньэ гынан буоту түүн биир саҕана утуйаахтыыр. Бу Түүн бииргэ кигэ биирдэ утуйар. Онуоха дылы бу кэлбит кырдьаҕастары эмтиир, илбийэн эмтиир этэ. Ийэм барахсан бэйэтэ айылҕа биэрбитин толору туһаммыт киһи. Ити кырдьык эпти. Хамантан салгыы бу өттүбүтүгэр Кутаама уустара түөлбэлээн олорбут сирдэрэ Дьэһиэл уус, Баһылай уус, Тиит уус диэн бырааттыы дьоннор уһанан, үлэлээн-хамнаан холкуос саҕана олорбут сирдэрэ эбит. Инньэ гынан бу уус дьоннор мустубут сирдэрэ диэн этиэххэ сөп. Бу биһи Байымаайы диэн сиргэ сайын аайы оттуу кэлэр сирбит этэ. Мин оскуолаҕа киирэ иликпинэ наар манна олорбуппут. Ынах уҥуоҕа диэн ааттаах сир. Борис Федорович бэйэтэ кэпсииринэн хайын оттуу сылдьан Дьэһиэл Уус ииппит уола Дьэһиэл Бүөтүрү кытта бииргэ уһанар этибит диэн кэпсиир этэ. Мин уһаммыт сирим Кутаама оскуола киирэ иликпинэ алталаах, сэттэлээх сылдьан дьэ биир дьиктини санаабыт. Хотууру таптайыы диэн бу киһи барыта кыайан таптайбат. Мин оскуолаҕа киирэ иликпинэ хотууру таптайар буолтум. Ол иһин мин аҕам этэринэн эн хайаан даҕаны тимиринэн уһаныахтааххын диэн миэхэ ол аҕам олоҥхоһут киһи эппитэ миэхэ сокуон буоллаа дии. Инньэ гынан төрүт уруһуйдаабатаҕым кыра сылдьан. Көннөрү үчүгэйдик уруһуйдуубун, анаан дьарык быһыытынан дьарыктамматаҕым. Манда барахсантан олоҕум хүннүн булар киһи олайы хаамай таҥара курдук көрөр киһи. Интэн бэккэ үөрэммитин үөрэниэм да турдаҕа дессе баарын тухары. Хака устарар хаамай хүлү киһип. Улуу байбыт үдү киһибит. Кинини ордахпыттан билем, киһини билэр буолаппыттан билем. Устаргара устаргара буолбатах ба. Айар Айар куттаах дьоҥҥо туох булаа дии. Училы тахата духовный наставникпыт. Устар да буолабатах хакамугар оннук киһи буоллаа дии. Бастаан хатат оҥорбутум. Аатта уустук хатарыыны боруобаҕа хатарбытым. Ону бастакы хатаппын аҕам аҕабар бэлэхтээбитим. Ону аҕам үөрүү бөҕөнү үөрбүтэ. Онтукатын ылан биирдэ өйдөөбүтүм аҕам дьааһыктаах малын бар дьааһыга ол түгэҕэр онно түгэҕэр кистэнэн аҕа сытар. Наһаа хомойдум. Хататым миэнэ наһаа сымнаҕас буолан хаалбыт. Кыайа хатарбатахпын, ону өйдөөтүм. Аҕам киирэн бу кистээбит диэн аҕабар эппэккэбин эрэ мин төттөрү кистээн истим. Наһаа хомойбутум олох. Бастакы оҥоһукпун дьиэһийиэхтээх этэ буоллаан. Кистээммин иккистээн дьиэһийэл бүөтүрэ диэн баар. Аатырбыт тиһэх ууспут. Кутаама тиһэх ууга. Дьэ киниэхэ көрдөрөммүн мин бэйэм хатарыым эрэ диибин. Эн хатаран кулу диэбэтэҕим. Онтон дьиэһийэл наһаа үөрбүтэ. Мин хатар диэби хатара кулу диэбэтэхпин. Кэннигинэн ол хатарыыбыт табыллан дьиэһийэл көрөн турар хатарыытын онон халайтарамы мин боруоста да дьэ киһи аатаан эппэт үчүгэй хатарыыта тахсыбыт. Дьэ аҕам дьэ дьиҥнээхтик үөрдэ да үөрдэ. Дьэ бу бу ааты дьэ бу дьиҥнээх киһи үөскүүһү диэн наһаа үөрбүт. Дьэ Бүөтүрэ миигин биирдэ икки кутааманы айаннаатыбыт. Дьоммут бары ардахтааннар бара ааллылар. Биһи иккиэн хааллыбыт. Онно эттэ, доҕор, киирэммит уот оттоммут оһохпутугар оһохпутун аһатаммыт эйиигин уустар кэккэлэригэр ылыахпыт диэтэ. Бу үчүгэйкэтин ыллылар. Бу кутаамы томтортон дьоммут отчуттарбыт кэлиэхтэрин иннинэ миигин уус оҥотто. Ити һэттэбэр ол оскуола киирэ иликпин. Инньэ гынан атын Элиидэҕэ төрүт нарыйбат буолан хааллым. Мин уусум бүттэ. Дьэ ол би уруһуйдуохпун наһаа баҕарабын, ойуулуохпун. Видео уруһуйдалар чорон уруһуйдата кэллэрдэ. Хантан эрэ булбут туох да өйдөөчү бажураны киллэрдэ. Ону буола мин уруһуйдаабаккабын уһун уһун күн уруогу быһа мин мэнигин бэк инники паата олордоллор. Аама учуутал сыҥааҕын анныгар. Онтон тутан олорон көрөммүн ол чороону дьэ эргитэ эргитэ дьэ көрөн көрө көрөн барабын. Ол уруокка уруһуйдаабаккабын мин иккини ылбыттаахпын. Эпти. Онтон уруһуйдаабатын ати биэрдилэр быһыылаах. Онтон дьиэбэр кэлэммин дьэ ону оҥосто олорон эдэммин өйбүттэн уруһуйдуур киһи буоллум. Уруһуйдаан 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 бараммын туохха нөҥүө уруһуйуругар илдьэн биэрдим. Бу үлэбин оҥордум диэммин. Учууталым эргим ургун көрөн баран быйан чуроону ханта көрдүн диэтэ. Ону буолан мин туох чуроону көрбөтөҕүм ээ. Оту бу уруокка көрбүппүн ону оҥордум диэтэ. Онтон киһим диэн баран хаҥата тахсан барда. Онтон уруокка көрбүтүм урунааллааҕа үгэнэн көммүт. Бииһэни бииһэ туруоран испит этэ. Онто ыла дьэ ол дьэ саха үүтэ бичигэ уопсайынан онто ыла булуота. Ол уопсайынан саха үүтэ бичигэ наһаа кэрэтин суоҕа көрөммүн кэнники улахан кылааска тахсан баран бу 64 сыллаахтан саҕалаан бу ойууну бичиги хомуйдахха табыллыыһы диэн саҕалаан онто ыла хомуйар буолбутум. Армия дьэркэммэр түөрт сыл устата олох хаалбыта. Онтон кэнники ол бастаан 64-65 сылга хомуйбут ойууларбын сүтэрэн бүспүтүм. Аҕыйах ойуу хаалбыта, 400 ойууннук сүтэн хаалбыта. Бэйэм ол кэлэ бара сылдьаммын онно хаалла ханна эрэ хаалларым сүппүн. Онтон 72 70 сыллаахтан чаһаҕалаан онтон ыла быһа дьиҥнээхтик хомуйан дьарыктаммытым. Мандар Уус талбалаан оҥорбут үлэлэрин, кинигэлэрин мин худуоһунньук уонна учуутал быһыытынан элбэхтик туһанабын. Уонна бу хаамай таптыыр альбомум бу 94 сыллаах альбом буолар. Маны дьэлбэхтик нар сумка уруктаһа сылдьар кинигэм буолар быллаа диит. Төптөрө та үлэбэр илдьэбин, үөрэнээччилэрбэр көрдөрөбүн. Бэйэм уруһуйдуурбар туттабын, үлэбэр туттабын. Ол иһин оҕолорго дьэ маны көрдөрөбүн. Ону дьэ элбэх көлүөнэ үөрэнээччи манык бу кинигэннэн үөрэнэн көрөн дуоһуйбут буолуохтаах дии саныыбын. Оскуолаҕа араас омук оҕолоро үөрэнэллэр, саха оҕолоро эрэ буолбатахтар. Олорго барыларыгар быһааран, көрдөрөн бу сахабыт оһуордарын бичиктэрин үөрэтэргэ ити Мандар Уус альбомнара биһиэхэ улахан көмө буолаллар, наглядное пособие курдук. Ити олоҥхону кытта биир ситимнээх үлэ. Ойуу диэн, ойуу, айыы барыта биир ситимнээх эбит. Ити курдук. Олохотоммот устылынан оҥоһуллубут иэйэхситинэн эҥэрдэнэн эгэлгэ тылыга этиллибиэт айытынан арчыланан арыстылынан айыллыбат өрөгөй бөҕө Кыыс кэтэһэр ыһыаҕы саҥа таҥас таҥнаары, мэник уолан батыһа көрбүтүн тапталга кубулутаары, дьахтар кэтэһэр ыһыаҕы саҥа ытарҕа кэтээри, дьоһун-дьолун бар дьоҥҥо итэҕэтэн ааһаары, эмээхсин кэтэһэр ыһыаҕы саҥа былаат баанаары, түһүлгэҕэ тиийэн олорон былыргытын санаары. Оо, дьолло бырааһынньык, республика бырааһынньыга диэбит курдук. Иистэнньэҥнэр, особенно культура сыһыаннаах дьоннор бука бары саба түһэн настольнай кинигэ оҥосто оҕустахтара дии. Мин эмиэ тиксибитим бэйэтэ бэлэхтээбитэ илиибэр туттаран. Онно, конечно, биһи ситэ буһа илик дьоннор, конечно, кини суруйбута да суруйара да үчүгэй этэ. Инньэ гынан сүрдээҕин туһалаабыта. Олох кыра сылдьан оскуола киирэ иликпинэ аамай сөбүлүүр дьарыгым диэн тииккэ ыттыы, маска ыттыы. Дьэ уонна ол үрэх кэннигэр, ол алаас кэнниттэн туох сирдэр бааллара буолла диэн наар ыраатар айдааннаахпын. Наар ол кэннигэр туох баара буолуой диэн. Айан ол ийэм үөрэппит дьарыга. Айаннаан ийэммит тукаам ол тумул, тумул кэннигэр туох баар этэй диэн наар миигиттэн ыйытар. Ону баар сылдьыбыт сирбит буола өйдүүбүн, барыта баар. Ол курдук наар ийэм барахсан миигин наар итинник сиргэ-дойдуга наар ол кэннигэр туох баарый диэн дьэ оннукка үөрэтэн кэбистээт. Кутааматтан кэлэн манна оскуолаҕа үөрэнэ киирдим. Бастакы күммэр өйдөөн сүүрэ таҥнары сүүрэн иһэммин көттүм ээ. Уду көтөн истэхпинэ илиибинэн тайана түстүм, тураарыммытым илиим тахса хаалбыт. Бу бастакы уруок бастакы переменэтигэр дьэ оннук санаан кэбиһиҥ. Бу иккис сылбар оскуолаҕа киирбитим. Бастакы сылбар үүрүллүбүтүм. Уҥуоҕум кыра диэн аатыран. Дьиҥинэн ол биричиинэ буолбатах дьонум кутаама олороллор. Манна киирэ кыахтара олох сүөсүһүттэр буоллахтара дии. Ойон кэллэ даҕаны биир уол өрө көрөн туран баттахпыттан татта нуучча нуучча диэн баран сүүрэн хаалла. Мин барыта ытыахча буолан туран хааллым. Онто кэнники өйдөөтөхпүнэ ол арааһата Борис буолуон сөп курдук. Атын уолаттар инниги хайдах да мин өйдөөбөппүн. Үөрэҕэр топ курдук үчүгэй орто этэ. Оннуттан уруһуй уруогар иҥин просто чуумпуран хаалар этэ. Атын уруоктарга иһин живой оҕус буолааччы. Оттон уруһуй уруогар дьонукинни чуумпуран, ботун налыйан хааларын көрөр этим. Мин уһун баттахтаах буоламмын паартаҕа баайыллан элбэхтэ хаһытаабытым. Математика көмөлөһөн этим киниэхэ. Оны элэҥнэччи ааһан иһэн көмөлөһөр буолар этэ. Уонна оскуолаҕа ыытыллар концерттарга бииргэ үҥкүүлүүр этибит. Күрэхтэһиилэргэ бииргэ күрэхтэһэр этибит. Особенно хайыһарга игин. Мэликтээ, мэликтээ маан госкуйдана айылханы игин паартаҕа элэҥнэччи уруһуйдаан ааһа этэ. Мындык туох штрих курдук оҥорор этэ билиҥҥи билиҥҥи эттэххэ. Онтон уоскуйар быһыылаах этэ. Ол сүүрэрбит көтөрбүт диэн мэниктиирбит диэн ахтыллара ханна барыай баар бөҕө буоллаҕа дии. Уол оҕо мэниктээбэккэ, сүүрбэккэ-көппөккө эрэ улааппат. Ону кини ол буоллаҕына үөннээх мэниктэр диэн баар буолар ардыгар эптик уолаттарга. Оннук буолбатах этэ. Кини барыта көнөтүнэ сылдьан хайдах кыалларынан, тугу сатыырынан. Лидер буолар оҕо ханна баҕарар, ол үөрэҕигэр, бэрээдэгигэр эрэ диэн буолбатах. Кини туох баар үлэ-хамнаска буоллун, ханнык баҕарар дьарыкка буоллун, оһуоба уол оҕо кыанарын хайаан да көрдөрүөхтээх хаасылаахтарыгар. Ону кинини буота орой мэнигэ киһи этэ диэн ахтар буоллахтара мин олох утарабын. Манна тыктанар улахан ыһыллы үлэлээбит учуутал баар этэ, Балаҕан Мандарат. Ол аргыйаады көрүдүр устун баран эрдэҕинэ биир кыра уол кэлэн кэтиллэ түстэ. Дьэ ону харбаан ылла. Оксида диэтэ харбаан ылан баран, бу дьүһүйдээх сирэх харахтаах. Да туох эрэ киһи таххарым буолла. Онтон тохтуу түһэн баран, ол, ол кэмҥэ мин суох буолуом буоллаҕа диэтэ. Дьон тугу этиэтий барыы сылдьар. Дьэ, уруубун эппит курдук билигин санаатахха. Баайаҕам оскуолатыгар үөрэнэ сырыттахпына миэхэ тантаттан балыыһата телеграммы ыыппыттар. Эбэн Матырына балыыһаҕа киирдэ, улаханнык ыарыйда диэн. Ийэбэр киирдим. Эдьиийин телеграммы ыыппыт диэн буолла. Ону ийэм эрдэ аахтаран истэн баран аны ытаата. Кырдьаҕас дьоннор буолла дии. Икки эрэ хааллылар. Уонтан тахса эбиттэр дьиҥинэн бииргэ төрөөбүттэр. Онтон ол дьиҥнээх бииргэ төрөөбүтэ ол Тандаҕа олорбут эбит. Ону мин билбэт буоллаҕым дии. Сэриигэ баран үс оҕото өлбүттэр. Тандаҕа ким да барар киһим суох дии, кыһыылаах да баҕайы. Хатаата тиһэх күнүгэр көссүөккэ хааллым. Иһин диэхтээтэ ийэм. Мин этээччи ол. Чэкэбис бэйэм да тандаҕа булан тиийиэм, суоллаах-иистээх дойду булан тиийиэм диэн быһаччы этээммистим. Чэ, Оччоҕуна аҕаҕыттан суолу иис ыйыт барар гиртэрин хассын диэтэ. Бэйэм нэһиилэ хаамар киһини суолум төрдүн буллардылар. Бардым, айаннаатым. Баран иһэбин кыһын, тыбыс тымныы, айаннар да айанна. Кыра киһиэхэ дьэ ыарахан айан эбит. Күнүс наар сүүрүүнэн бардым. Суол устун киирэн сүүрэн лэбийэ турдум. Өр гымматым, икки аҥар чаас саҕана. Күнүс икки аҥар алта көстөөх эрэ сүүрэн лэбийэн тиийдим. Дьэ билигин бэһис кылааска үөрэнэ сылдьар оҕону сайын да буоллун, оннук айаҥҥа оҕотохтуу ыытын. Төһө бэрт айан буолар эбитий? Ити бастакы улахан күүстээх айаным ити. Кини антахха Мэҥэ Хаҥаласка Төҥүлүгэ үөрэммитэ. Убайын аахха олорон онно оттоскуоланы бүтэрбит киһи буолар. Мотуруос армия баран баран онно ийэтэ миэхэ элбэхтик кэлэр этэ. Уолум уутугар киирбит, уолум уутуттан таххыбыт диэн кэпсээннээх буолар. Уутуттан таххыбыт сурук суруйбут диэн сүрдээн үөрэн кэлээхтии. Түөрт сыл сулууспалаабыта буолбута кэлбитэ. Кэлэн манна үлэлээбитэ, манна физруктаабыта, оннук. Таптал диэн мин саныахпар тас көстүү диэн буолбатах. Олорон бардаххына онно таптал олохсуйар дии саныыбын. Конечно, бастаан көрүүгэ бэйэ-бэйэни көрөн таптааһын баар боҕо буоллаҕа дии. Онтон олох олорон бардаххына дьонно дьииннээх таптал, убаастаһыы, бэйэ-бэйэни харыстаһыы диэн кэлэр дии. Мин 1954 сыллаахха Чурапчы улууһун Хайахсыт нэһилиэгэр Оруобуна бу бэс ыйын хасын тоҕус күнүгэр эттоҕун биирбин туолабын. Ону ийэм миигин толооҥҥо төрөппүт. Ону хата мин дьолбор оруобуна утары сайылыктан көстөр көһөн иһэллэр эбит. Олор түбэһэннэр кыптыый биэрэннэр кииммин быһаннар. Онон мин хатыпчыкы кыыһа олоробун бу. Биһи уолбаҕа билсибиппит. Онно мин дьыссаакка сэбиэдиссэйдээбитим икки сыл. Онно кини оҕото баар этэ балтараа саастаах кыыс. Эдьиийбитигэр Улаҕа. Эдьиийбит да оччолорго саастаах этэ уонна ол паапабыт оҕотун оттон оҕолоон илдьэ сырыттаҕа дии. Ону биһини оттон кыыспыт билиһиннэрбитэ диэххэ да диэххэ сөп. Уонна оттон мин олох кэмсиммэппин, тэһин таптаһан, сөбүлэһэн ыал буоллахпыт. Арай мин көрдөхпүнэ элбэх баайы хаҥалаах ровно хоботунньукка таххыбыппыт. Десса дьахталлара, чүөчэлэр онно хоботунньукка дьылпыт. Онно дьэ кини күлэн үөрэн кэлбитэ. Онно, онно, онно көрөн дьэ просто билистэхпит дии. Онтон дьэ быыс буллар эрэ кэлэ турар этэ олох. Ону оччолорго манна аҕата барахсан ыалдьыһа таахтыыр этэ ону. Ону ол диэбэччэ дьоҥҥор тохтуу түһээр кэлимээр диибин ону истибэт. Просто уолба мантан ыраах дии сатыы сүүрүүнэн барар. Оччолорго то кини били марафонец уһун дистанцияҕа сүүрэр иҥин. Ардах буоллун, туох буоллун дьэ элэннэтэн кэлэ турар. Онон отто ол курдук билсэммит Чэ кулун тутарга эҥин билсэн бараммыт уже туохха холбоспуппут балаҕан иһигэр. Оттон бастаан бу оттон огдообо киһиэхэ кэргэн таҕыстаҥын диэн дьонум соһуйбуттара. Ону мин ол оччолорго то оҕо да буоллаҕым дии. Хайда эрэ бу оҕону бэйэм баҕар оҕо ааспар тэннээммин дуу хайдах дуу баҕар оҕону да аһыммытым буолуо онтон иитиллэн оттон таптал үөскээн холбостохпут дии. Ээ бу үксүн Тандаҕа барабын. Тандатын саҕалыыбын. Улахан айаны. Уонна Чурапчыга барабын наар. Чугас чугастааҕы улуустарга. Иннигинэн бастакы айаннарым миэннэрэ үксүгэр күһүн буолар. Айаным мин кыһын игин, сайын игин олох айаннаабаппын. Бу атырдьах ыйыгар уонна балаҕан ыйыгар арыт алтынньыга кыратык эбинээччибин. Мин хонугум үксэ өтөхтөргө буолааччы. Кэм киһи олоҕор тардыһабын. Күһүн кэбиһиилээх окко дьэмин булан хонобун. Ыла ыспаҕайы. Ону олох быккыта оҕутуйан бара тахсаҕын. Ол иһин үксүн күһүн ити сылдьабын. Күһүн атырдьах ыйыгар, балаҕан ыйыгар сөбүлээ сылдьабын. Аамай от сылаас кэмэ. Баайаҕа отделениетыгар мин икки сыл управляющайдаан турабын. Манна Борис Федорович дьону сэргэтэ, салалтата киниэхэ үлэлииригэр кыах биэрэр эбит диэммин өйдөөн кэлбитим. Холобур, кини бу кыһыҥҥы өттүгэр начальная оскуола кочегар диэн. Онно үлэлээн, онно үлэтигэр даҕаны аҕалан уруһуйдаан, арааһынай оҥоһуктарын оҥорорун мин эмиэ көрөр буолар этим. Атын үлэҕэ кинини ыыппаттар этэ бу манна бу сырыттаҕына бэйэтин дьыалатынан, бэйэтин үлэтинэн-хамнаһынан дьарыктаныахтаах диэн өйдөбүл баара. Айыҥҥа өттүгэр оҕолору кытта наһаа үчүгэй сыһыаннааҕынан кинини оҕолааҕарыгар настаабынньык воспитатель быһыытынан сыһыарыллар этэ. Алтынньыга алдьархай тымныы буоллаа дии. Хассыыра тураҥҥын дьэ хайаан даҕаны үчүгдүк кыдьыгыра-кыдьыгыра сүүрэҕин. Сүүрдэххинэ ирэҕин. Онно өйүөлээх буолабын. Бэкирээтэҕинэ үс хонукка аһыыр өйүөнү рюкзакпар сүгэһэрбэр уктабын. Онтон ордук мин кыайан да үһүкпэппин. Дьэ бу эн сүгэһэр ылар буоллаххына эн айанньыт буолбатаххын. Төрдүс хонукка дьэ дьэ аччыктаан бараҕын. Дьэ онно баар ыарахана. Дьэ ол онно наар күөл хоту өттүнээҕи отун сиибин. Үрэх отун олох сиэбэппин. Дьэ тоҕо эмиэ оннук талымастаатын диэн. Онтугум эмиэ практикаттан тахсар эбит. Айаннаан иһэммин минньигэс оту туура сырсыыбын наар ону сиэбин. Киэһэ аҕыска, сэттэҕэ дылы наар сиэлэн айанныыбын. Оннук бардахпына сири хорутабын. Онтон хааман бардахпына көрүөх бэтэрээттинэ сүрэҕэлдьээн ылабын. Ийэм курдук наар сиэлэ сылдьабын. Дьэ онно олох сылайбаккын, тутаабытыҥ киэһэ 9 чааска биирдэ даҕаны тохтоон көрбөккө айанныыбын. Ол булан тухары бу музейтарга сылдьан, биирдии дьоннорунан эккирэтиһэн көрсөн булан, наар убудуйас киистээн, наар бурдук ойуулаан, дьүһүнүн ийин сурунан эски туох оҥостобун. Наар исхема курдук оҥостобун. Ол оҥостон бараммын оруйуоннарынан тус-туһунан паапка курдук оҥостон холобур дьэ бу Бүлүү оройуонун ойуулара бу диэн, бу холобур Чурапчы оройуонун ойуулара бу диэн, Мэҥэ Хаҥалас ойуулара диэн, Амма ойуулара, Таатта ойуулара. Ньурба ойуулара, Үөһээ Бүлүү, Сунтаар итиирдик барытын мунньан, барытын тус-туһунан паапкалаан оройуоннарынан тус-туһунан илдьэ сылдьааччыбын. Ол тоҕо диэтэххэ, бу былыргы улуустар икки ардыларыгар былыргы сылдьыһыы, сибээс аҕыйах кэмигэр ойуу-бичик сайдыыта даҕаны улуустарынан тус-туһунан олохтор хайысханан барыталаабыттар эбит. Ону көрөргө наһаа туох көмөлөөх эбит диэн түмүккэ кэллим. Бу ойуулары хомуйаары били этэргэ эт атахпынан Саха сирин уонаҕа суруйууну кэрийдим. Мин ыйытар этим урут. Туох ханааттан эти өтөхтөрө кэлиэ баран хаалдын диэн. Ону туох диэбитэ? Наһаа сотору-сотору дьэ улахан уоттар өттө тураллар этэ батта. Билиҥҥээн тураллар. Онно туох баар бу баайбытын-дуолбутун, культурабытын, кэрэһиттэрин барытын уот сиир буолла диэн санаабытым диир. Бу 16-лаах уол. Соло на хомусе исполняет Борис Неустроев. Мин аан бастаан отоол уолбаттан кэлэн баран дьэ мин эмиэттэн эдэр киһи үлэм элбэх, общественница оҕото дьэ туохтан да маппат буолар этим. Ону бастаан кэлэн бараммын арай кини барар да барар. Ону мин этэбин да Мин эмиэ бассыахпын наһаа баҕарабын ээ диибин. Кини гастроллуу иҥин барар, болокомустуу барар, күрэхтэһэ барар, ону этэ, Оччотойон барыстаҕына оҕобутун ким көрүөҕэй, эбэбитин ким көрүө, ээ, кыдьык даҕаны диэммин. Онтон чэһин сыыйа уже туохпар киирдэһэм дии колеябар. Бу ийэ киһи олоруохтаах эбит диэммин. Оччолорго сүөһүлээхпит, үлэлээхпин, кыдьаҕас ийэлээхпин. Онуттан иһин аттарынан ыал ийэтэ оннук олоруохтаах диэн олорор буоллаан дии. Үөрэн-көтөн кэлэр ону баттаҕына да. Оччолорго хибээс суох, ханна барбытын да билбэккин, хаһан кэлэрин да билбэккин. Аны наһаа муода үгэстээх этэ. Доо мин хассын барабын диэн. Тугунан бараҕыный диэн билбэппин дии. Аны ол барар тиэхиникатын була. Оччолорго такси диэн һоо. Ону бу кэлин ханыыбын ээ. Оҕолорум эмиэ инньэ дииллэр, паапабыт оҕо сырыттахпытына аҕыйахта баар буолар этэ, үксүн суох буолар этэ дии. Хата ол онну туора оҕолор үлэ-хамнаска үөрэммиттэрэ. Бары тэҥҥэ хотон көрсөн, сүөһү көрсөн, оттоһон-мастаһан, сир астаан. Оннук олордохпут дии. Дьэдьэс ууттугар таттардым, курдара таттардым биир өтөр иэҕэйэн бара кыах уох. Миэхэ оннук олоҕум көҥүллээбэт. Тоҕо диэтэххэ, мин төһө эмэ бу сахам дьонноругар улахан иэстээхпин. Тоҕо диэтэххэ, бу ойууну бичиги хомуйан сититиэҕэр тиэппэтэхпинэ мин этэргэ олохпун олорбут сыалгын ситэрбэккэ барыахпын сөп. Иннинэн хайдах даҕаны төһө да туох да түбүк баарын иннинэн хайаан ситэриэхтээхпин бииринэн эттэ. Иккиһинэн буолар бу аны хомус эбэтэр быһа оҥорботохпуна мин эмиэ табыллыбаппын. Тоҕо диэтэххэ эмиэ дьоммор-сэргэбэр иэстээх курдукпун. Тимиргэ мин чэ примерно туох 72 сыллаахтым дьарыктаммытым. Аан хомус бастакы хомуһу оҥорон холонон көрүүм чэти сылларга этэ. Онтон бырахпытым. Ойуу-бичик хомуйуутугар үтүрүттэрэн онтон кэнники үс сылтан, түөрт сылтан бэртэр дьэ дьиҥнээхтик дьарыктанан бу билигин хомус оҥоробун. Уонна саха быһаҕын оҥоробун, туттуллар быһахтары оҥорооччубун. Лора. Билэбит дии бары. Аха эрин барытын уоту-туора кэрийэн, сүлөйдөөх сөҕүмүр үлэни оҥорон бэчээттэтин таһаарбыта. Ол эрэ буолуоттан уус быһыытынан бу мин ууска кыра сыһыаннаах киһи буоларым быһыытынан бу билиҥҥи биһи уустарбыт технологияларын, уһанарын ньымаларын бу эттон ылларга дылы ким да билбэт этэ. Быһах бу өнчөҕүн быһах тулатын хайдах таптары билбэт дьон этибит. Ону хантан эрэ кини билэн, үөрэнэн, уһанан бу билиҥҥи саха уустарын барыта кини үөрэппит. Бу саха тимир культуратын, уһанар культуратын сөргүппүт киһи буолар. Инник аахтахпына хас биирдии билиҥҥи биһэйгэ битигэр сүрдээх элбэх ити үлэни үлэлээбит убай. Кыбыдыраакыны турдаххына улууннук буолаҥалар. Оннук буола тапталлыбакка дьэ сорук өттүрэр эпти. Улууннук буоллар эрэ бу төттөрө ытыттаран бараҥҥын бу таптайан саҥа. Бу тоҕоону сылларга кооператив диэн күөдьүйэрдибит. Онно уһанабыт уһаммыппыт этэ. Быһа охсорго үөрэммиппит онно Борис Федоровичтан хомус охсорго үөрэммиппит. Даже Александр Чахов диэн устааттартан кэлэн музыкальный инструменнары оҥоттороодур этэ. Ол онно оҥоттороругар эмиэ Борис Федорович кэлэн кыттыһа маннык маннык буолуохта үчүгэй баайта үһүбэлэһэллэр ол үһүбэлэһэллэрин истэргэ наһаа үчүгэй буолааччы. Барытыгар бу Борис Федорович өҥөтө. Арай итиннэ мунньан оҥорон уруһуйдаан Размеры хуруйан хаалларбата эбитэ буоллар. Билигин ким хантан тугу булан ылыа, этигэн туох да хаалбата. Ураһабыт оннулара да, ураһабыт размерын, хайдах оҥорон таһааралларын, примерно хайдах буолуохтааҕын indi барытын үөрэтэн биһиэхэ эппитиһиммитэ иҥэринэн хаалларынан кэбистэхпит. Туос ураһа тутуохпутун баҕарабыт. Борис Федорович киэнэ онно тутуллуо, манна тутуллуо диэн обещайдаабыттарын элбэх. Биһи кыратык көмөлөһөммүт. Көрө да сылдьарыгар чугас соҕус буолуо этэ көмөлөһөн сүбэлииригэр даҕаны чугас соҕус буолуо этэ диэммит баайаҕабытыгар таххаммыт туос ураһа тутан биэрбиппит. Ол тутарбытыгар дьэ бүтүн республика дьоно кытары көмөлөһөннөр Түөрт сыл быһа тигэммит төрдүс сылбытыгар дьэ туос ураһабытын үлэҕэ киллэрбиппит. Лена Борисовна наһаа бөҕө үөрэммитим. Ол курдук үөрэммиттэриттэн республика үрдүнэн полный да буолла. Ким эрэ тимир өттүн талан баран тимиригэ бараалар, ким эрэ мас өттүн талан маска бараалар. Баһыллааҕата мандар устун билсибитим телефонунан. Ол тоҕо билсибитим диэн күскүгэ дьэн киирэн барбытым. Атахпыт таһалҕаан, илиибэ илиим ыалдьан, күөмэйим ыалдьан 5 сыл курдук эрэйдэммитим. Онтон Мандар Уус түүл киирдэ киир буолбута. Кэл диир, интэриэһинэй баайт онтон телефоммар кэл да кэл буолбута кини тыллара, аудио тыллара кэлэллэр. Түүл киирэ хатааман телефоммар тахса турар. Ол иһин кэргэммэр Татьянаҕа этэбин все, барыахпын наада эбит. Хассыадаттан эрийдим Федора Борисовнаҕа. Миигин көрсөҕүт дуо, бу баран эрэбин диэтим. Срочно хассын хасыад хоҥун диэтилэр. Тиийип Борис Федорович илэбээтинэн көрүстэ. Федора Борисовна үөрбүттэр ахан. Уже ас астаабыттар, бэлэмнээбиттэр. Билигин эрдэ диир ыраастыырга. Үһүс хонугар чэ бүгүн хасыады бардыбыт диэн уһуннарда. Хасыады биэстэн Хайа миинэ уже эмтээтэҕэ дьону итэҕэйбэт буолан хаалбыт хадда уже һымнаан киирэн барбыта күөмэйи мин олох кэһэйдэҕэ дьэ уже хаанынан иллиһиидэр курдук этим ыарыым олох үтүөрэн хаалла аҥа били туох төрөөн тахсыбыт киһи курдук ол атаҕамыа дьэ уже долоҕонноон киирэн бардаҕым ди вот онтон ол ол миэ түүрбэр киирэргэ хити бүтэһик күөмэйгэ дьаһана диэн хаамый бүтэһик стадия диэн буолар. Туох диэбитэ. Элбэх выставкаланан олох хири дойдуну кэрийэр киһи эбиккин. Хакайрыга эрэ сылдьыма диэтэ. Ону Москва, Питер, хири дойдуну барытыгар билин диэбитэ. Ол кини эппитинэн биһиги холобуру ыал хири дойдуну батын кэрийэбит. Бу хаха быһаҕын көрдөрөбүт, маннык үчүгэй быһахтар бааллар. Хаха хиригэр элбэх уус баар. Уонна барыта олох качественный быһахтар онно хахайыгар оҥороллор диэммит. Борис Федорович этэр дии, ойуу ойуу күүһэ дии, ойуу дии. Ол буолан архитектордар эмиэ ойуу тылынан кэпсэтэллэр. Биһи ойуу тылынан бу дьиэлэрбитин проектыыбыт. Ойуу тылынан бу оһуор оҥороннор, ойуулааннар бу хахалыы иһиттэри, хомустары били өбүгэлэрбит оҥорон таһаарбыттарын курдук биһиги ойуулааммыт бу дьиэлэри дьиэлэри маннык проектаан таһаарабыт сөп. Оттон дизайн код города Якутска диэн бу оҥоһуллубут эһэп. Ону убалаана холобура кэлии дьон оҥорбут буоллахтарына кинилэр уопсай маннык барылын биэрэллэр. Маннык буолуон сөп, маннык бу сөп, бу сыыһа диэннэр. Манна кэлэр ыалдьыттар кэлэн бараннар иһин биир тэҥнээн көрөллөр. Бу кэлин бириэмэттэн кэлин бириэмэҕэ да буолбата. Уопсайынан иһиттэххинэ этэллэр. Дьокуускай куорат иһин биир бу атын Россия баар куораттар курдук дииллэр. Ону инникитин биһи оннук буолбат курдук гына именно бу Саха сиригэр кэлэн кэллим, бу Дьокуускай куоракка кэллим, бу национальнай республика кэллим диэн санаалаах биһиги дьытырбыт дьиэлэри баралларын курдук биһи оннугу ситиһиэхтээхпит. Уопсайынан бу куорат эйгэтигэр хас биирдии маннык элэмиэҥҥэ сахалыы тиин киллэрэн бу кыра оҕолорбут, сиэннэрбит, кинилэр бэйэлэрэ көрө сылдьаннар, харахтарыгар хатааннар ол дьайар күүһүн бэйэлэригэр ылына сылдьыахтаахтар диэн биһи санаалаах санаалаахпыт. Миин ото куоракка киирэн олор диэбит киһи арааты бугатын элбэх буолуохтаах эбит. Онно дьиэ биэрэбит игин диидилэр эмиэ урук тардыалаһа дьыбыттарын киир манна олор үлэлээ диэбиттэрин. Уох буоллар бакаары ол дьиэлэнэн барабын оттон баҕар олоруом эбитэ булаары өйдөөҕүм эбитэ буоллар эпти анта куоракка. Ол гынан баран уох чахаттах таанымит тыа киһитэ тыабар айылха киһитэ айылхабар иһин биир маҕа баҕатыгар чоку чокутугар иһин биир оттоннук олордоҕум диэбит. Туох да үрдээх Иннинэн дойду диэн олох киһиэхэ туохха да бэриллибэт күндүттэн күндү. Биһиги мандар успут натур философията биһиги культурабытыгар, биһиги бүтүөр санаабытыгар общественный сыһыаҥҥа адьаха улахан сабыдыаллаах чумпу баҕайытык ыраах-ыраах баайаҕа бэлиэтэргэ дылы на краю айкумены диэбиккэ дылы онно олорон эрэн кини сабыдыала олус диэн күүстээх уонна сэмэй баҕайытык киһиэхэ өйү-санааны киллэрэр эмиэ ити олох түҥ былыргы ити восточный философтар восточно азиатский философтар туох миэтэттэрэ диэххэ наада Улуу иин киһибин диэн ханыгын ду? Оо, кэбиис. Ол эттэхтэринэ мин ааттаах кыбыстабын эпте. Этээччилэр ду? Этээччилэр то биирдэ эмэ оннук этэллэр эпте. Он боруоса кыбыстабын эпте. Тоҕо диэтэххэ, иһин биир киһи буолла, эттээһиннээх. Онно ол улуулаах хайаан иһин гынан улаатыннаран бу бачча бачча кыра киһини айбардаан Үркөтө бэк буолуо буолла. Хатаатыр уҥуохпутун айы чулахаммыт тэбитэ буоллар диэн төөрүт саарама. Ол өтө туохта уох хаарама. Мин холобур бу бэйэм ааҕыыбынан 11 көлүөнэ тимир ууһабын. 12-стэн ыла саҥаттан барыахтаах диэн. Ол аата һынньаныахтаах. 13-тэн ыла аҥаттан барар эпте. Ити буолу бу муода хокуон бар маннык эпте. Бу талаан диэн тугуй диэн уустук толкуйдаан көрөбүн эпте. Ол талааннаах дьоннор ханна үөскүллэр эбитий диэн. Дьикти баҕайы. Ол буоллааны биир холобур аҕа ууһа манна кэпти. Бу үйэттэн үйэҕэ, көлүөнэттэн көлүөнэҕэ бу сыыйа бэриллэн бэриллэн баран эпти. Сыыйа мунньуллар эбит, эми хаһаас курдук эпти. Ол мунньуллан баран кэмэ кэллэҕинэ биир кинилэр киһилэригэр онно барытын кутан биэрэллэр. Ол киһи буоллааны бу аҕа ууһун өрө тардыахтаах эбит. Омук даҕаны, аҕа ууһа даҕаны, ийэ ууһа да барыта дьиҥинэн тыыннаах организм эбит. Бэйэтин бэйэтэ көрүнэр. Биһиги саха ойууһут омук. Дьэ дьикти. Мин саамай сөҕөрүм диэн саах сылдьар күрдьэххэ күрдьэҕи угун кытта ойуулаабыттарын көрөммүн дьэ сөҕүү бөҕөнү сөҕөн, соһуйуу бөҕөнү соһуйан бу диэн олус олус наһаа барыы буолбатах дуу диэх курдук санаабытым бастаан. Төһө даҕаны ойууга баҕарбыт инигэр бу олоҕу киэргэтии баҕата. Оннук баҕалаах омук эбиппит. Оннук дьикти олохтоох саха буоламмыт биһиги баччааҥҥа дылы. өлбөккө, кыргыллыбакка тыыннаах хаалан билигин саха дэтэн бу олоробут. Уонна ойуубутун иккистээн тилиннэрдибит.